A whole heap a song. All right, folks, so in today's edition of Something to Smile About, we will have to perform popular songs in Patois. My gosh. Well, the great, for this segment, his name is Sir Clifford. For this segment. Because we know other man seh, other man name Vegas and sound, so it's not Vegas, this is Sir Clifford. The other dem seh you are first. First thing, you know, you have to know the song dem fi do it in a Patois. So, okay. The first one is Air Supply. I'm all out of love. We shoulda get this to rephrase it. And you put inna the Patois now, it nah go. Go on. Wait, so weh we get this? The same rhythm? Oh. Oh my God. In Patois. Oh yeah, see your mic, I forget. Oh, mi get one too. See it yah. If yuh know seh yuh nah get bun, see yah. All the lovers in the house, on a Valentine's. A mi one day yah, a lie down pon mi phone. Yuh buss up mi head, it a hurt. Mi know seh yuh hurt too. But wah we a go do? Tormented and we gone we different way. Mi did want fi carry yuh smile inna mi heart for times when life a beat mi bad. It would make mi tomorrow when mi nuh really know wah a gwaan. Wah a gwaan. Mi nuh really know. Love gone weh lef mi. Mi nuh know which part mi a go. It's all right. That was amazing. Amazing. Mi hope yuh know that song, yuh know. All by myself. Yes, never. Yes, never. I wanna be. Mi nuh know where. Hold on. Bye, bye. Do it. Do it, do it, do it. Bye. Mi a backup singer that time, yeah. Bye. No, I'm not hearing anything. No, I see him all out of love that. I can't see him reading no give it. No, all by myself. All right, come, sir. All by myself. Yeah, lead mi, I sing backup. Wrong fi mi, you know, but I'm here the backup singer. Hey, Vegas, come back and mi seh, go, you go now. Mi deh there. What is the name? See, All by Myself. All by myself. You know the original song? Don't even know where to start. Just start somewhere. So, so? Yeah. Seh, seh, when mi did young, yeah. Young. Yes. Mi never need nobody at all. Nobody at all. Yeah. And then mi did a make love just fi fun. You nuh fi make love fi fun. Dem days deh gone. Thank you. We happy about that. We happy. All by myself, you reach now. All by myself. Mi nuh want to be all by myself at all. No more. Never gone left, sir. Don't by yourself. Hard to be sure. Sometimes mi just feel seh mi insecure. Cho. You too insecure. And love. Cho. Song gone left. Hey, song gone left. Sing it, man. Song gone left. Sing it, sing it. Song gone left dem. All by myself. That's how they read. Sound like a cockroach. Shauna, mi nuh think this a work out. A how much song we a go sing? And we nah make it past dem. I feel that was too strong. All by myself, and mi one haffi go pay the rent. Pay the rent. Yeah, the rent. The rent. The landlord seh, landlord seh, I want my rent. I want my rent. You gotta pay. Gotta pay. You know, take it. It sound like church now. It sound church, you know. The great Sir Clifford in the house with us. We bring on stage Clifford. What? One song in there? Big song, big song. And Break Mi Heart. Mi nuh see it, Clive. That nuh deh. Only two song deh, you know. Eh? It just said, "Come, darling." Quick and fast. It's just two song. A big song, a big song. You find it, Neville? No, sir. Only two. Which one? And Break My Heart? Yes, sir. So one, two, and Vegas come here with foolishness. No, no, dem deh a Patois. All right, come true. And Break My Heart, a big song. Ready, ready. And break my heart, say you love me again. Murder, murder, murder. Other one, eh? Undo this hurt. Yuh nuh come up a pure white paper deh yah. Okay. Woy, woy, no, yuh can't seh no, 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 dat a nuh Patois. Patois, Lord have mercy. God. Give Vegas, give Vegas, give Vegas. Mi a try open it fi him see it. Oh, Lord, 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 Lord. It nah open. Yuh have on glasses. Girl, yuh have mi inna pain. All the time. Pain, pain. She mek mi belly a hot mi. But mi, no, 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 yuh shouldn't nyam it. Mi belly a hot him. That's how he went. He went to that place near to Wolmer's. Mi nah go seh Crab Circle. Yuh know seh a yuh bring mi to Alice. Don't nyam di crab. I do this running belly yuh give to mi. Oh, oh, mi need fi go bathroom. Mi a go bring di tissue dem soon. Don't nyam di crab. Crab. Well, it get too bad fi, yuh know. Brother, Oyster. Gotta leave Alice alone. Oh, man. All right, that was funny. But we don't done with him yet, right? So we're going to show some videos. Just a little clip, and him a go tell yuh is which video. So we're going to show a picture, not a clip. All right? All right. Mek we see if him can manage. It's coming up in the big screen there. Where it coming up? In that. A picture. Yeah, mi never plan fi di laugh, yeah, so. At Smile Jamaica, Vegas, yuh must laugh. God. No, no, he's not Mr. Vegas now. Sir Clifford. That is Heads High. Heads High? Yeah. Yuh nuh see di girl walk out. One Love, him a lead One Love. Come again. What that? Oh my gosh. I am blessed. I am blessed. What? Yeah. Him search fi da one deh. Too love him have, yuh know. But China wicked, China have him. Jesus. What that? Dem a scrape yam. A look like one a Guzu song dem. That look like Yambolo. Yambolo. Yuh don't know that, youth? Mm-mm. Which one that? No cut di yam. Sweet Jamaica. Oh my God. Yeah. Yes, yam di night wid yuh. Wow. 2-1. 2-1. What that? This a dancing song. This a Take Weh Yuhself. Yeah. Yeah. 3-1, him a lead. Come nuh, man, mek it harder, nuh, man. Yeah. Can't mek di man come here. Follow di rhythm and take weh yuhself. That is it. 3-1. 3-1, yuh win. See, mi know mi footage dem. Yeah. No, yeah. Remember di yam star? Yeah, remember di yam. Nice. Bredrin, thanks a lot. Yeah, thanks a lot. You're a really good sport. Really good sport. Really appreciate it. Delia, you have absolutely no sense, but I didn't know that from long time. I have no sense. I didn't know that from long time still. All right, we're gonna go for a break and we have much, much more on Smile. Stay with us, please. And di backup singer win, yuh know. Backup singer let off.